2025 азы Цыколайы сараздзысты спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс, уыимӕ ма дзы сног кӕндзысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадӕй. Уый къухы бафтыд хъӕуы территориты райрӕзты паддзахадон программӕйы руаджы. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц объектты паспорттӕ. Снысан сӕ кӕндзысты район ӕмӕ хъӕуы администрациты разамонджытӕ. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады ма зӕрдыл лӕууын кӕнынц, сӕрмагонд паддзахадон программӕйы архайынӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ныридӕгӕн кӕй исынц, уый. Бадӕттӕн сӕ ис дыууын цыппӕрӕм мартъийы онг. Требования Минсельхоза России Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады домӕнтӕм гӕсгӕ проекты райрӕзтыл бакусын хъӕуы иумӕйагӕй. Ома, хицӕнӕй дондзӕуӕн хӕтӕлты цалцӕг науӕд бындурон цалцӕг хицӕнӕй конд нӕ цӕуынц. Ӕнӕмӕнг программӕмӕ хъуамӕ хаст цӕуой сывӕллӕтты рӕвдауӕндон амбулаторийы арӕзтад. Уӕд иу программӕйы фӕлгӕты сног кӕнӕн ис дондзӕуӕн ӕмӕ газы хӕтӕлтӕ дӕр.